Tu bantukin kan miphun kong ah tlawmpal te biaruahnak caan ṭha na ka pek khawh caah hin na cungah tampi ka lawm timi kha vun chim ka duh i a question pahnih te lawng si lai caah lungsau tein rak ngai cio law timi zong kha vun nawl kan duh hna. I a pakhatnak ah kan hnu naite i Malaysia inncung i a tla i Laitlang ah an kuatmi kong kha hal kan duhmi si. Kan Chin cozah nih zeitindah ṭuanvo an lak a herh. Cun Sui Hlei Ṭial a ruak kha Thantlang COVID-19 committee minung paruk tawlrelnak in ramleng i lampawng i an vui tikah kha kong ah khan zeitindah kan tuah herh, zeitindah kan miphun nih kan nunphung kan ngeihmi tampi kan hnorsuan tiah na ruat maw ti pawl kha nangmah nih na ruahmi te na thinlung ummi te kha ka chim law timi kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Malaysia ram i thilonak kan tawmpiakmi nu Mai Siliter kong he biahalnak na ka nei ca ka lawm. Siliter a thi timi hi Siliter a thi timi nakin Chin miphun kan thi ti le khi kei cu ka hmu ning si. Cu tikah mah tluk ngaichat lungrei thein Malaysia a thih hnu ah a miphun a ram a chuahpi unau umnak Chinram ah vui ding ah Malaysia cozah sana seh Kawlram embassy hnatlak ning tein Kawlram ah a vun tlunpi i lawmh um ngaingai ka hmu ning si. Sihmanhsehlaw Thantlang khua an luhpi tikah hin ngaihchia ngai ko timi chim ka duh. Hi bia ka chimmi hi CBCUSA GS min in ka chimmi si lo. Keimah Thlaubawi Hrin ka dirhmun, ka ngaihchiatnak, ka lungretheihnak kong kha ka chim lai ti zong a kan zohtu sinah chim hmasa ka duh. Aho bu le aho organization ai kawh lo timi ka chim ka duh i keimah pumpak Chin ka si ve caah Chin ka sinak sining in ka vun chim lai ti ka duh. Halafe tein Malaysia in Kawlram in an kalpi. Rangoon zong ah hin kan theihnak kan pal lo si ahcun Hakha le Thantlang le Ruaktlumpi hi a thinphangmi le a ngam lomi an um ngaingai ti si. A donghnak ah Kawlmi tu nih an kan tlangtlak i Kawlmi nih Thantlang te an kalpi ti thong ka theih. Mah zong ahcun record ummi chimmi zeitin dah khua kan ruah ne timi hi khua ka ruah te bak caw ko. Cuticun halafe te cun a ra i zeitik ah dah Thantlang khua mipi vuinak thlaimual ah an vui lai tiah kan orh hna i an orh cio hna i a ra phan taktak tikah cun saram bantukin lampawng te ah an vui ti thawng a thang. Zeicaah tiah kan vun ti than tikah hi Ochoh hmu hi Kawl a si rua. Covid committee zong hi Kawl an si dih rua. Biahalnak ka tuah tuahmi cu Thantlang khua kong hi Thantlang mi a simi Chin nih kan i ceih kho lo maw ti si. Thantlang a problem a buainak sining vialte hi Chin nih kan tuaktang kho lo maw? Kan harsatnak, kan ngaihchiatnak, kan nunphung zeihmanh a hngal lomi, hngal zong aa tim lomi miphun dang nih ziah kan tlangtlak ti tu hi question ka hal i cu lawng si loin Main Sui Hle Tial thihnak kong he pehtlai in CYO si hna seh, vawleicung Chin miphun mino si hna seh, duhlonak statement chuah cu a si. Hihi chuah phu a si. Zeiruang tiah cun Sui Hle Tial ca lawng a si loin kan Chin miphun nih hin kan ram ah hin kanmah tein rorelnak thil ti khawhnak, zohkhenh khawhnak, a chuah khawh nakhnga tuanbia bantukin um cang lai caah atu zong kanmah Chin National Organization timi vawleicung huap Chin miphun zong nih hin statement chuah hi an i tim ve ko. Mi tuifiang chim ka duhmi cu hi kong he pehtlai in dai tein kan ko se ahcun kanmah kha mi santlai lo mi nihsawh kan si lak i Chin miphun le Chin nunphung le Chin vawlei le Chin minung zeihmanh a kan rel lomi hna caah statement chuah hi a phu hrim ko timi hi keimah pumpak ka ruahmi si. Ngaihchiatnak sawsawh lawng a chuahmi si loin Chin dirhmun a langhter khotu statement tahchunhnak ah a thi cak ka ngaihchia ti si loin a thihnak kong he pehtlaih COVID committee nih an tawlrelnak hi ka ngaihchia ka lungtling lo telei statement chuah khawh khi cu a ṭha tuk ko te ka ruah bak. COVID committee ah minung paruk an si ti ka thawng kan theih. Chin miphun pakhat mah an i tel u ti kan theih fawn. Zeitindah Chinram ah sermi Chin committee ah COVID committee ah Chin pakhat hmanh kan i tel thiam lo ning si. Ti zong hi miphun kap le huai cun khua tampi ka ruahter. Hika hmun ah Sui Tial a nu le pa si hna seh, unau vialte si hna seh, nanmah tluk tein keimah zong hi ka ngaihchia i ka ngaih zong chia lo, ka thin zong a hung ti zong kha langhter ka duh i kan Lai phungtluk ah pulthi nih sarthi hlam sarthi hrawm ti si. Pulthi nih sarthi hrawm an ti caah hin anih cu pulthi in thimi a si lo, sarthi in thimi a si. Cu chingchap ah an vui ciami hman kha an chuah ṭhan. Lung a fak hringhran ko, lung fak hringhran ko. Zeiruang ti ahcun thlamual kan nei. Covid committee zong nih theih ding cu hi Covid ruang a thimi si lo mah nung hi. Covid zawtnak a thimi si lo tikah hin Covid committee nih an theih ding le kan Chin miphun sining in an upat ding le thlamual policy an upat ding ah ka duhmi cu zeiruang ah dah a thlamual ah khuachung ah lupi lo zong ah inn ah thupi lo zong ah thlamual an kalpi ko lo timi hi khua ka ruah tikah Chinmi kan si ko na tein Chinmi nih kan thih tiang hmanh ah kan thlan hmanh ah rawlrelnak biachim khawhnak tuahto khawhnak kan ne lo zia kha fapi in a ka theihter tikah hin ka ngai a chia tuk hringhran. Sui Tial hi thi thum thi li a thi ti phun ka ruah i hihi Covid committee an si ah Ochoji hmun an si ah hin Sui Hlei Tial pumpak an zawh lem loin Chin sining kha an ka zawh tikah hin kan Chin nunphung kan Chin phunglam kan Chin miphun kan sunsak tukmi thi lo hi zei an kan rel lonak si. Sui Hlei Tial a ruak zei an rel lomi cu Chin miphun rel lo he aa lo ko lo maw timi hi khua tampi a ka ruahter caah Chin miphun sinah hal ka duhmi hna cu kan ruak hi kanmah tein kan i song kho lo maw? Kan thlan kong ah kanmah tein taw kan ral kho lo maw? Zeitindah khua kan sa? Hakha Thantlang khuanu khuapa hna hitin khua kan sa timi le a donghnak ah Chin cozah teh khua dah um? Thantlang i MP vialte cu teh khua dah an um? Thantlang i Hluttaw kuzale, Pine kuzale vialte tah khua dah an um? Ziah tu tiang a nawl kan thei hna lo timi le Chin cozah sinah zong chim ka duhmi cu hi bantuk hin maw dirhmun nei loin zawmtaih, thlanglamh, nihsawh miphun ah hin zeizat lianglong dah kan um rih lai? Ramzu, ramzu nih innzu pawng chuak timi tuanbia ma ka hlonh ko hnga ti hi chim ka duh caah Sui Hlei Ṭial chungkhar vialte le nulepa si hna seh nan dihlak cungah ngai kan i chiatpi hna i kan Chin miphun nih kan in tuarpi dih hna pinah khan mah le tawk zawn te cu in muna zong kha rak pek cio si bulnak nih nan thinlung a damter lai maw a damter lai lo sihmanhsehlaw kan ti khawhmi te cu caah khan Khuazing Pathian tu nih tantakmi nulpa si hna seh unau si hna seh Thiang Thlarau in um pe hna seh law kan Chin miphun dihlak zong hi kan tawngmi thil zoh in hmailei ah Chinram caah Chin vawlei caah Chin miphun caah zeidah kan tuah lai timi fimchimtu saram ko seh ti zong hi hung chim ka duh fawn. Ka lawm.